Tapè bâlânjhâ nèka bâdâ duwâ', bâdâ bâlânjhâ dhahir, bâdâ bâlânjhâ batin. Sè maksod bâlânjhâ dhahir nèka napa kabhutowan sè binè', nèka kawâjibhân orèng lakè'. Bâlânjhâ batin, ghi kodhu sayangè, ghi. Empèyan ta' kepona bâlânjhâ saarè 500 ka sè binè', tapè sè binè' ta' èkapolong, ta' èsayangè, napa polè ta' pernah ècoblos, ghi. Ta' kèra bhunga tan Wiwit. Coba tanya'aghi ka Wiwit. Dhâddhi, duwâ' nèka kodhu bâlânjhâ dhahir bân bâlânjhâ batin. Ghi padâna motor ghânèka, pon. Ghi motor mon terro senneng kodhu pandi'in, kodhu bersè. Kèng jhâ' pèra' tompa' malolo, sambi servis kèya. Motor mon ta' sambi servis, ajhâlân ta' normal, to. Kadhâng nyegas, bro. Dat nyendat, bro, kadhâng. Grek-grek, kadhâng sanèka. Mon mesinna ta' onèng èservis, ghi. Yâ, sè nèka sè binè' sambi servis, ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Bismillah sallimna ya Allah. Bismillah wassalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya abadi ya Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Salat abdin qallat hilatuhu wa Rasulullah wasilatuhu. Wa anta laha ya ilahi ya ilahi. Wa li kulli karbin azim fafarrij ma'ana nahnu bisirrih. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala aidan, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Wa qala du'aur rasul, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallah ya Allah fi nikahika. Barakallah ya Allah fi umrika. Barakallah ya Allah fi rizqika wa barakallah fi auladika." Amma ba'd. Hadratal mukarramun, para alim ulama, para masyayikh, sadhâjâ para kiyai, sadhâjâ para asatidz, sadhâjâ ghuru ngajhi, muallimil Qur'an, wabil khusus Al Ustadz Abu, jhughân Al Ustadz Abu Salim, tor jhughân dâ' sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para kiyai, sadhâjâ para asatidz, sadhâjâ ghuru ngajhi, baik sè alongghu è bâbâna terop, jhughân sè alongghu neng yamper, sè dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana ajunan bâng-sèbâng, namong dhân kaulâ ta' ngorangè rasa hormat dâ' sadhâjâ para ajunan. Tor jhughân pimpinan dhisa, sè bâdâ è dhisa, dhisa napa kan? Nogosari. Dhisa Kwanyar, jhughân dâ' sadhâjâ para parangkattèpon. Tor jhughân sè molja jajaran ranting NU. Tor jhughân dâ' sadhâjâ para seppo, para tarètan, sadhâjâ para onjhângan sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân ta' loppa Sahibul Hajah, Bapak Wiwit sakeluarga, jhughân pihak bhisan mempelai putra sè rabuèpon dâri bâbâna Ghunong Raong. Bâkal ghi. Lèghân ghi. Èlèghâna tokang sè ajâgâ Ghunong Raung, ghi. Alhamdulillah, termasuk bhisan dhâri mempelai putra hadir sadhâjâ ka'anto. Sè kaulâ jhughân sanget amolja'aghi, tor jhughân mempelai berdua, Ananda Abdussalam sareng Wiwit Nur Aisyah. Sè sangat berbahagia, sè ka'dimma mempelai ka'dinto ampon la sè akad ghellâ' pagi, langsung yang mengakad ka'dinto Hadratus Syekh, guru kita bersama, Ki Haji Raden Muhammad Kholil As'ad Syamsul Arifin. Mandhâr moghâ beliau, mandhâr moghâ selalu èpasehat sareng Allah. Mandhâr moghâ èpabarokah omor. Al-Fatihah. A'udzu minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Torè kanto. Pertama, è dhâlem kasempadhân è sore arè samangkèn panèka, sè insyaallah penuh kalabân barokah panèka, ngèrèng kita sadhâjâ dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sebagai hamba Allah, sebagai kabulâna Allah, ta' sen-bhusen abâ' ka'dinto kaangghuy selalu nyambhungngaghi rohani, nyambhungngaghi jasmani kalabân mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, amojhi sokkor kalabân lèsan, walhamdulillahirabbil alamin, asokkor ka Allah kalabân kolbi, kalabân atè, kalabân kayakinan, walhamdulillahirabbil alamin, asokkor ka Allah kalabân bil arkan, kalabân kalakowan. Tello' sokkor panèka, para seppo, para tarètan, abâ' samporna asokkor ka Allah. Aponapa sabâb? Karna dhân kaulâ sareng para ajunan panèka sebagai manusia ècipta'aghi sareng Allah dhâri tiga unsur. Bâdâ unsur rohani, bâdâ unsur jasmani, bâdâ unsur nurani. Unsur jasmani nèka bhâdhân. Kan para ajunan andi' sadhâjâ bhâdhân, ghi. Sè alè-ghuli nèka kan bhâdhân nèka. Nèka nyamana unsur jasmani. Unsur jasmani nèka kadhâng bhâdhân èghârâsa sakè'. Kan ghi, kadhâng èghârâsa panas, èghârâsa cellep. Nèka rasa sè èrassaghi kalabân jasma, kadhâng arassa seddhâ', arassa cèlo', arassa manis, kan arassaghi sadhâjâ. Ghi. Padâna ajunan ghânèka sè aroko' nèka. Ghi. Torè pon ta' napa, sambi ngebbul ta' napa. Kan sè aroko' nèka bhuto napa? Hah? Masa' bhuto kebbul? Mon bhuto kebbul, ma' teger mellèya nongngo' kampowan serghu', bas. Mon bhuto kebbul. Kan ghi? Bhuto napa, na? Èngghi ghânèka bhuto rassana. Padâ nèka nompo' kanto bhuto napa nèka? Mon ta' bhuto rassana. Èngghi kok. Bhuto rassana. Sampèyan aroko' ghânèka bhuto rassana. Lah, ghânèka rassa sè èrassaghi kalabân jasmani. Nomor dua, unsur rohani. Kadhâng rohani, kadhâng pon tennang, pon sossa, kadhâng pon bingung. Dan nèka rassa sè èrassaghi kalabân rohani. Sè nomer tello', rassa nurani. Rassa nurani nèka cahaya, keyakinan, kepercayaan, otabâ kaimanan. Artèna abâ' nèka aromasa. Jhâ' rassa sè èrassaghi kalabân jasmani ghânèka. Rassa sè èrassaghi kalabân rohani, aromasa jhâ' ghânèka paparèng otabâ nè'mat dhâri Allah, insyaallah kita sadhâjâ bhâkal ètambâ kanè'matan-kanè'matan sè langkong rajâ dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan mèlana kita sadhâjâ nèka mandhâr moghâ èdhâddhiyâghi orèng sè ahli asokkor ka Allah. Karna orèng ahli asokkor nèka para seppo para tarètan, Selalu berterima kasih, selalu mator sakalangkong ka Allah. Ghuli enneng abâ' èsokkorè ka Allah. Palèng sakonè', bânnè palèng bânnya', bhâkal ngaollè tello' kaotamaan. Nomer sèttong, orèng sè ahli sokkor, jelas bhâkal ngaollè ghânjhârân dâri Allah. Sè nomer duwâ', bhâkal nambâi rahmatta Allah. Sè nomer tello', orèng sè ahli sokkor bhâkal èjhâuwaghi dâri sèpat tama'. Mèlana mandhâr moghâ kita sadhâjâ nèka dhâddhi orèng sè ahli sokkor. Baik nyokkorè nè'mat sè ghâgghâr ka abâ', jhughân nyokkorè nè'mat sè ghâgghâr ka orèng laèn. Abâ' kadhâng èberri' rejekkè, èberri' pejabat, èberri' sehat, alhamdulillah. Sè solit nèka para seppo para tarètan, abâ' nyokkorna nè'mat sè toron ka orèng laèn, nèka sè solit. Kadhâng bâdâ tatangghâ sukses, bâdâ dhâddhi nèka, bâdâ kowat mellè nèka. Nèka sè solit. Kadhâng kabânnya'an, "Dhu, aroma ta' mellè anu, jhâreng anu, anu," kadhâng sanèka. Kadhâng pra' tacengnga', "Dhu, tang tatangghâ ma' bisa mellè nga' ro andi' motor, andi' roma, bâdâ abâ' nga' rèya." Yâ nyaman tatangghâna èdu'aaghi, abâ'na pagghun. Kan ghi. Sè saè kan tongghâ tèpojhi. Bâdâ tatangghâ, bâdâ kanca sukses. Alhamdulillah, tatangghâ tarètan sukses bisa andi' nga' rowa. Abâ' terro bâdâ paparèng jhughân dâri Allah. Terro dâ'-padâ'â bi' tatangghâ. Terro pamampu. Lha, nèka berarti nèka tongghâ tèpo, sala ghi' mojhi abâ'na dhibi', pas ghi' mojhi orèng laèn. Ghi' bâdâ sè palèng para. Puh, aroma ta' soghi, ma' ta' jhâjâ, jhâreng anu dâjâ nèka sè palèng para. Kan mèlana kita nèka kodhu salèng pojhi. Mèlana mandhâr moghâ kita sadhâjâ, mandhâr moghâ selalu ètambâ kanè'matan-kanè'matan sè langkong rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Tor jhughân shalawat sareng salam ngèrèng kita sadhâjâ sambhungngaghi dâ' kaharibân baginda junjungan kita Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karna ghellâ' ampon maos shalawat qiyam, ampon maos shalawat nariyah, bahkan mempelai nikah mas kabinna ca'èpon shalawat nariyah. Èngghi, 11 kalè. Lastarè, mon. Oh. Diniyat nyambhung hibah ka beliau. Karena termasuk santrè binè' ka'dinto termasuk salah santri Wali Songo. Dimaos shalawat nariyah panyambhung, terutama ka Hadratus Syekh Kiai Haji Raden Muhammad Kholil As'ad Syamsul Arifin. Mandhâr moghâ kita sadhâjâ sami-sami ngaollè barokana. Dimèlana shalawat sareng salam. Samoghâ'â selalu dhâddhiyâ tambâna sambhungan kita dâ' junjungan kita Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena berkat bimbingan Rasulullah, berkat tuntunan Rasulullah, berkat kehadiran Rasulullah, kita sadhâjâ bisa dhâddhi ummatan wasata, bisa dhâddhi ommat sè bisa abhidhâ'aghi dâ' parkara hak sareng batil. Bahkan kalabân kehadiran Rasulullah ka alam dhunnya nèka, kita sadhâjâ bisa dhâddhi khairul ummah, palèng bhâghus ommat, ommat sè èpalaèn sareng Allah, ommat sè èparèng bânnya'-bânnya' keistimewaan sareng Allah. Bahkan para seppo para tarètan, paghi' sowarghâ nèka haram ètèdhâ ommat-ommat sè laèn, kecuali ètèdhâ ommat Kanjeng Nabi kadâ'. Neng Kètab Burdah, Al-Imam Busyairi adhâbu, "Lamma da'iyallah da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umam." È tempona abâ' panèpakon sareng Allah, abâ' sopajâ ato'at dâ' Kanjeng Nabi, sopajâ cinta dâ' Kanjeng Nabi. Saèngghâ kalabân to'at abâ', kalabân cintana abâ' dâ' Kanjeng Nabi, maka kamoljâ'ân-kamoljâ'ân Kanjeng Nabi èpatoron sareng Allah dâ' ka ommatta, saèngghâ ommat èpadhâddhi ommat sè palèng molja sareng Allah. Alhamdulillah, kita asokkor èpadhâddhi ommatta Kanjeng Nabi. Dâ' sadhâjâ para seppo para tarètan, mandhâr moghâ kita sadhâjâ selalu èkacintana sareng Kanjeng Nabi, mandhâr moghâ kita sadhâjâ parèng kamampowan sareng Allah kaangghuy abâ' nerrossaghi lalampan-lalampan para masyayikh, terutama nerrossaghi lampan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dâ' sadhâjâ Para seppo, para tarètan, sadhâjâ para hadir, sabellunna ta' langkong saporana. Cangkolang dâ' sadhâjâ para ajunan, karna dhân ghulâ èpakon abu-dhâbu. Sèstona cangkolang karna ka'dinto bânnya' sè lebbi seppo. Bahkan santrè ka'dinto bânnya' dâri Wali Songo. Dhâddhi ghulâ saporana cangkolang karna pon èpakon. Karna kita nèka sebagai hamba Allah, sebagai orang Islam, ca'èpon dhâbuna Allah, "Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri." Tugasnya kita nèka kodhu saling mengingatkan di dalam hal kebenaran dan kesabaran. Artèna kita kodhu saling paènga'. Dhâddhi mèlana manabi pon dhâbu dhân cangkolang, saporana dâ' sadhâjâ para ajunan. Dhâddhi dhân ghulâ ta' bisa bit-abit, nèka pon masè lo'-lo' kabbhi nèka pon. Nah, polè sè dâri lèghân toron dâ' bâbâ nèka. Tapè enten ta' kabhuru, ghi. Mon bâdâ sè kabhuru polè man kadâ' ta' napa, tan. Kor ta' todus, kor jhâ' nyambi berkat, kor. Kan mèlana kita sanèka para seppo, para tarètan, èonjhâng sesama Islamah. Abâ' nèka asalkan ikhlas. Ghi. Asalkan abâ' nèka ikhlas karana Allah, maka bâlessan ghânèka bhâkal abâli ka abâ'. Karna para ajunan hadir ka'dinto kan nyombhâng kabhâghusân. Kan ghi. Can dhâbuna Allah, "Man amila sholihan falinafsi." Sapana orèng sè alako kabhâghusân, maka kabhâghusân jâ bhâkal abâli ka abâ'na dhibi'. Sabhâligghâ, sapana orèng sè alako kajhubâ'ân, maka kajhubâ'ân jâ bhâkal abâli ka abâ'na dhibi'. Jhâ' rèng seppo lambâ', sapana orèng sè namen karato' paè', masthè tombu karato', ta' kèra tombu karato' manis. Kan mèlana para ajunan hadir ka'dinto. Berarti para ajunan pon masenneng mabhunga Sohibul Hajah. Cè' bun-dhâbun ghârudhân ghulâ, sapana orèng sè masenneng, sè mabhunga ka orèng, maka kabhungaan jâ bhâkal abâli ka abâ'na dhibi'. Dhâddhi mèlana mandhâr moghâ kalabân hadir kita sadhâjâ, kalabân rabuna kita sadhâjâ, yâ samangkèn nèka mandhâr moghâ dhâddhi kabhungaan ka Sohibul Hajah, ka para ajunan, terutama ka mempelai berdua. Karna nèka niat kalabân tojjhuwân Sohibul Hajah samangkèn nyellang bâkto marabu para ajunan sobung laèn sè èarep Sohibul Hajah nèka du'ana para ajunan. Kan èngghi. Karna du'a nèka ta' onèng sè kamma sè tarèma. Napa du'ana para ajunan, napa du'ana orèng seppona, napa du'ana kamantan, napa du'ana kaulâ, napa du'ana jemaah antoran nèka padâ ta' onèng. Padâ ta' onèng. Tapè mon sè akompol sampè' dâri 41, ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Du'aul arba'in ka du'aul wali." Du'ana orèng 41 nèka samè sareng du'ana wali. Insyaallah nèka bâdâ sè katarèma. Ghi' ta' onèng jhâ' kamma sè ètarèma. Ghi mèlana mandhâr moghâ katarèma mongghu Allah. Sadhâjâ hajhâdhân Sohibul Hajah, arepan pangaterro mandhâr moghâ sadhâjâna èmakbul sareng Allah, jhughân sadhâjâ hajhâdhân para ajunan mandhâr moghâ katarèma jhughân sareng Allah. Terutama mempelai berdua sè ampon lastarè akad nikah, mandhâr moghâ kaangghuy mangarungè bahtera rumah tangghâna, mandhâr moghâ èbingbing èraksa sareng Allah, mandhâr moghâ salalu ngallè petunjuk dâri Allah, mandhâr moghâ salalu ngallè pertolongan dâri Allah, saèngghâ di dalam rumah tangga nèka dhâddhi keluarga sè sakinah mawaddah, sè penno rahmat dâri Allah, di dalam rumah tanggana èpasalamet, èpamora rejhekkè, èpabahagia, baik è dhunnya, terutama neng akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Kan sè èarep kan nèka, kan ngghi. Masthè pon, ta' mandang jhâ' kamantan laju, ta' mandang jhâ' kamantan anyar. Masthè di dalam rumah tangga dâ' remma, di dalam rumah tangga sopajâ salamet, lancar rejhekkè, sopajâ bhunga. Kan ghânèka, kan ngghi. Tapè kaangghuy nojjhu kabhunga'an nèka bânnè parkara ghâmpang. Mon pra' adhâbu kan ghâmpang, kan ngghi. Engko' terro bhunga, terro bahagia'a. Mon pra' adhâbu ghâmpang. Tapè kaangghuy mencetak kabhunga'an nèka sulit. Mèlana kadhi ponapa carana? Kodhu onèng ka jhâlânna. Kan ngghi. Padâna para ajunan, entar ka sèttong tojjhuwân, tapè ta' onèng sè tojjhuwâ bâ' napa. Kan ta' kèra napa. Lah, sapanèka jhughân di dalam rumah tangga, terro bhunga, terro salameddhâ, kodhu sarè lan-jhâlânna kaangghuy nojjhu kasalameddhân bân kabhunga'an. Mon terro tapangghiyâ. Mèlana mandhâr moghâ mempelai berdua mandhâr moghâ èpamampu sareng Allah. Nèka pon kan siap, ya, nèka. Coma kan Pak Kampong pon ta' siap pon, ngghi. Ongghuwân. Ajhâmo pon Pak Kampong. Enga' ma' ghi' ta' ajhâmo, ngghi. Dhâggi' KU. Mon polana nèka ghi' dhâng-ngodhâng nèka. Kan ghi' ta' teppa' sakalè, ngghi. Teng-teng ghi'. Ngghi teng-teng nèka, Jang. Oh, teng-teng ghi'. Tamoy ghi' dhâng-ngodhâng nèka tekka ta' ajhâmo ta' napa. Karna mon ghi' ngodhâng andi' pandangan hidup. Ghun ngabâs ghellâ' nyeddhing pè pon odi' nèka pon. Kabhuru nèka pon, kabhuru lobârâ nèka pon. Mon ghi' dhâng-ngodhâng andi' pandangan hidup. Laèn mon sè po-seppo nèka pon. Sè po-seppo nèka andi' pegangan hidup. Dhârem pegangan hidup. Mon ta' kalè tegghu', ta' ghellem odi', ten. Nabu tek-kotek. Kan ghi. Nah, polè sè palèng seppo. Sè palèng seppo nèka perjuangan hidup. Dhârem perjuangan hidup, kadhâng pon ajhâmo, apècet, pagghun ta' ghellem odi'. Pak, pra' ghun bisa, pra' ghun akongko', kèng ta' bisa akrono'. Dhârem, pra' bisa nongko', kèng ta' bisa nyono'. Tapè enten, insyaallah nèka pon siap nèka pon. Dhâri lèghât nèka pon. Nah, olè Pak Kampong pon siap, ngghi. Dhimènan mandhâr moghâ èpamampu sareng Allah, karna empèyan mangkèn nèka jhâ' mongghu motor, empèyan mangkèn èberri' motor bi' Pak Wiwit. Empèyan bhâkal dhâddhi supir, bhâkal dhâddhi presiden rumah tangga. Jhâ' mongghu motor, empèyan nèka èberri' motor bi' Pak Wiwit. Kèng jhâ' bâs-robâ nyopèrè, Jong. Jhâ' bâs-trabâs. Lha motor bhâi mon terro mapan kan kodhu beddhâ'in, ngghi. Kodhu èpandi'in. Èberri' napa ghuru nyaman mon motor, ghuru? Suklin. Bâkal ma' èberri' suklin, jan. Èberri' sampo. Kadhâng terro mapan, ya bâs terro mapan, kan, ngghi. Dhâddhi rèng binè' sanèka jhughân, mon terro èabâs terro mapan terro senneng sè lakè', ghi kodhu bâlânjhâin, ghi. Kodhu bâlânjhâin. Karna ghânèka tanggung jawab orèng la, can dhâbuna Allah, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Dhinèng orèng lakè' harus bertanggung jawab ka orèng binè'. Tapè bâlânjhâ nèka bâdâ duwâ', bâdâ bâlânjhâ dhâhir, bâdâ bâlânjhâ batin. Sè maksod bâlânjhâ dhâhir nèka napa kabhutowan sè binè', nèka kawâjibhân orèng lakè'. Bâlânjhâ batin, ghi kodhu sayangè, ghi. Empèyan ta' kepona bâlânjhâ saarè 500 ka sè binè', tapè sè binè' ta' èkapolong, ta' èsayangè, napa polè ta' pernah ècoblos, ghi. Ta' kèra bhunga tan Wiwit. Coba tanya'aghi ka Wiwit. Dhâddhi, duwâ' nèka kodhu bâlânjhâ dhâhir bân bâlânjhâ batin. Ghi padâna motor ghânèka, pon. Ghi motor mon terro senneng kodhu pandi'in, kodhu bersè. Kèng jhâ' para' tompa' malolo. Sambi servis kèya. Motor mon ta' sambi servis, ajhâlân ta' normal, to. Kadhâng nyegas, ghuru. Dat-nyendat, ghuru, kadhâng. Grek-grek, kadhâng sanèka. Mon mesinna ta' onèng èservis, ghi. Yâ, sè nèka sè binè' sambi servis, ghi. Mesinna sambi gu-tènggu. Malè ta' katonon, mon motor, ghi. Ghi sè binè' kodhu sambi servis, ghi. Bân jhâ' bân-sroban nompa'. Padâna empèyan nompa' motor. Dhâddhi bâdâ lampu mèra, ghi, coba empèyan nompa' motor neng lorong, ghi. Pas ta' ambu neng lampu mèra, ètangkep bi' polisi. Bâ sè binè' bâdâ lampu mèra, ghi. Rèng binè' nèka para seppo para tarètan neng kitab Sulam, bâdâ lampu konèng, bâdâ mèra, bâdâ biru. Neng lorong lampu konèng nèka perhatian, ghi. Lampu mèra ambu, mon ta' ambu ètangkep bi' polisi. Lampu biru, tuh, buru pon ajhâlân. Yâ, sè binè' sanèka kèya. Mon lampu mèra, jhâ' dhâri coblos. Ta' ollè, tan. Dhâggi' pas nyongop. Palang. Dhâggi' nyongop èpasang, ditanya'aghi kadâ'. Terutama sè binè' kodhu laporan, "Mas, awas, perhatian, lampu kuning," ghânèka. Coma pon lampu mèra, "Awas, awas, lampu mèra, ta' ollè maso'." Kodhu laporan sè binè'. Mon pon lampu mèro, kabâlâ ka sè lakè', "Maso', maso', pon, Mas, maso', maso'." Ghânèka pon lampu mèro, ghi. Dhâddhi jhâ' bân-saroban, ghi. Dhâddhi bâdâ atoran, bâdâ napa, bâdâ syarè'atta jhughân, ghi. Mèlana, empèyan nèka samangkèn pon molaè siap dhâddhi sopir, ghi. Ghi nompa' jhâ' bân-saroban, maca du'a kadâ', ghi. Dhâggi' pas bân-saroban, dâtengnga landhu' langsung nyoblos, ghi. Bâdâ duwân, ghi, nompa' moto, ghi, maca bismillah. Nah, molaè nompa' wiwit. Aghâbâyâ ana', kan, ghi. Onèng ka duwân apa ngapo? Nah? Oh, insyaallah. Ampon nèka santrè onèng nèka, pon, ghi. Santrè Al-Barokah. Kan du'ana kan sanèka, "Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan fima razaqtana." Ghânèka du'ana ghâbâyâ ana', ghi. Mon sè seppo ta' onèng, rè Madhurâ ta' napa, pon. Ghi. Otabâ maca, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad," padâ bhâi, pon. Ghi. Maca rapat pas, ghi. Kor jhâ' maca du'ana adus, dhâggi' teppa' ka du'ana adus, ghi, Dhi'. Dhâddhi maca du'a kadâ', ghi. Otabâ parokonan, maca shalawat nariyah kadâ' 444.044. Adâ' dhâggi' kercet polè, dhâggi'. Kèr bânnya' ghâllu maca. Sè penting, yâ, du'ana ghânèka jhâ' kaloppaèn. Tapè enten, insyaallah. Nèka insyaallah kaulâ yakin, karena nèka padâ pesantren, termasuk sanèka lulusan Al-Barokah Paddhâsân, termasuk sè binè', termasuk santrè Wali Songo. Insyaallah, nèka pon padâ ngaonèngè sadhâjâna. Kan mèlana dâ' mempelai berdua, empèyan mon terro bahagia'a, mon terro bhunga di dalam rumah tangga, sè pertama, kodhu patakwa ka Allah. Kadhi ponapa sè èkoca' takwa? Atoro' napa papakon Allah bân ajhâuwin napa sè èlarang sareng Allah. Insyaallah, kaulâ yakin, mon pon di dalam rumah tangga èdhâsarè kalabân kaimanan bân katakwaan ka Allah, sulit kadhi ponapa di dalam rumah tangga. Tapè mon Allah pon aparèng jhâlân, aberri' petunjuk, insyaallah bhâkal èpabahagia. Bahkan ca'èpon dhâbuna Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sapana orèng sè tako' ka Allah, maka Allah bhâkal aberri' jhâlân kalowar. Sulit kadhi ponapa di dalam rumah tangga, mon pon Allah aberri' jhâlân. Bahkan Allah bhâkal aberri' rejekkè sè ta' kalabân èkasangka. Sè penting usaha. Ghi kor alako. Jhâ' bârâ'-abârâ' malolo, ghi. Mon ta' alako, ta' ngebbhul è budi, tan. Kan mèlana kita nèka diwajibkan kodhu ikhtiar, kodhu usaha. Mon para' usaha malolo ta' ikhtiar, dhâddhi korang sampurna. Dhâddhi mon duwâ' nèka pon sami-sami lasan di samping abâ' ibadah ikhtiar ka Allah, alako èpacakang, insyaallah bhâkal tapangghi kalabân kabhunga'an. Tapè abâ' usaha, kor jhâ' sampè' dikuasai kalabân usaha. Mon pas abâ' èkowasai kalabân usaha, nah, polè pas èkowasai kalabân dhunnya, pas èator dhunnya, dhâ' nèka sè resiko. Kan mèlana kita nèka alako napa bhâi, terutama nèka niat akaluwarga, niat ibadah, atanè, usaha napa bhâi, kodhu paniat ibadah. Can dhâbuna ghuru kaulâ, "Mon lampu, Cong, jhâ' sabâ' è budi." Dâ' remma lampu sabâ' è budi, jhâng-bhâjângan neng è adâ'. Tabâng jhâng-bhâjângan. Ta' kaponè tabâng kamma ta' kèra capo'. Ta' kaponè tabâng ka Malaysia, ka Madhurâ. Jhâng-bhâjângan ètabâng. Artèna dhunnya sè èpandeng. Berarti abâ' mon mandeng dhunnya terros ko' kodhu ngarèya, berarti apangèran ka dhunnya pas. Dhunnya sè ètabâng. Jhâng-bhâjângan ètabâng. Tapè mon lampu sabâ' è adâ', ca'èpon dhâbuna ghuru dhân kaulâ, jhâng-bhâjângan noro' buntè'. Artèna mon Allah sabâ' è adâ', artèna abâ' salalu alako napa karena niat ibadah. Niat karena Allah. Bânnè karena niat napa. Kadhâng bâdâ alako, engko' alako rèya atanè rèya, engko' alako dessa', malè kellar, malè motor, malè bisa rèya. Berarti dhunnya sabâ' è adâ'. Kan ghi. Tapè mon abâ' alakona, "Ya Allah, abdhina niyat atanè, adhâghâng usaha nèka, karna abdhina niyat ibâdâ, karna terro mabhunga orèng seppo, terro mabhunga keluarga." Berarti nèka niyat parkara mellèyan napa ghi' mellè, pon. Sè penting niyat jhâ' sampè' karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innamal a'malu binniyah." Sakabbhiyân kalakowan nèka tergantung dhâri niyat. Ghi' sampèyan sanèka jhughân abinè kodhu pertama niyat ibâdâ, niyat nerrossaghi lampan Kanjeng, bânnè pra' niyat ibâbâ malolo bâ kampong, ghi. Kodhu pa niyat ibâdâ, pra' niyat ibâbâ. Lah, ghânèka sè pertama, mon terro bhunga di dalam rumah tangga kodhu patakwa ka Allah. Sè nomer duwâ', mon terro bhunga'a kodhu abhâktè ka orèng seppona. Sèra orèng seppo nèka? Orèng seppo nèka tello'. Sè pertama, man zawwajaka, kodhu abhâktè ka orèng seppona, terutama rèng seppo binè' bân rèng seppo, karna apa sebab? Rèng seppo nèka bâdâ sabâb, bâdâ tola. Ana' mon pon ollè sabâb orèng seppo, mon pon ollè sabâb orèng seppo sempa' bân ghuru, dhigghâl pon tekka ta' nyambi napa kon orèng. Tapè mon ollè sabâb orèng seppo lèma' bân ghuru, insyaallah bhâkal èpabhunga sareng Allah. Sabhâligghâ mon pon ta' ollè sabâb orèng seppo sempa' lèma' bân ghuru, pacakangèn alako ghâghâr kasobhung. Ghi. Kapas kapona, dudul bâji, tarapas lakona, karè bhendhul bughi, ghânèka. Napa? Karna pon ta' ollè sabâb. Pon ta' ollè sabâb orèng seppo sempa' lèma' bân ghuru. Can dhâbuna ghuru ten kaulâ Kè Haji Abdul Majid Tembreng, bapa' bâbu', ghuru rato. Dhâddhi, mon abhâktè ana' ka orèng seppo, sempa' bân ghuru, insyaallah bhâkal dhâddhi rato. Rato nè bânnè polana karaja'an, kadheng pasalamet, èpabhunga di dalam rumah tangga. Dhâmèlan biyân jhâ' sampè' cangkolangan, jhâ' sampè' matakerjhâdhân, terutama ka rèng seppona. Kadhâng kabânnya'an dhât-ngodâdhân mangkèn nèka akabin, pra' ghun masalah sakonè' di dalam rumah tangga, pon molè du-ngadu ka rèng seppona kadhâng. Pra' ghun masalah bâlânjhâ, pra' masalah acan, pon molè. Berarti kan matakerjhât ka rèng seppona. Bilâ pon takerjhât rèng seppona, bilâ pas sè bisa bhunga. Dhâddhi, pra' ghun masalah sakonè' jhâ' sampè' du-ngaduwân. Kecuali pon ta' mampu, buru musawara. Dhâddhi, mon ètanya'aghi dâri macong binèna, "Alhamdulillah, Bu, Pak. Alhamdulillah. Bâlânjhâna dâremma?" "Alhamdulillah. Duwâna panjhennengngan, mandhâr moghâ rejhekkè palancara." Sanèka, dhâddhi bhunga orèng seppo. Dhâddhi bhungana orèng seppo bhâkal toron ka ana' kabhunga'anna. Sabhâligghâ pon masossa orèng seppo, ana' bhâkal èpasossa. Mèla jhâ' sampè' matakerjhâdhân orèng seppo. Masalah napa jhâ' sampè' du-ngaduwân, kecuali mon pon ta' mampu. Mon pon ta' mampu, buru musawara bi' orèng seppo. Ngghi. Mon mangkèn dhât-ngodâdhân kadhâng du-ngaduwân, ngghi. Napa polè ka rèng seppo binè', ngghi. Karna rèng seppo binè' nèka al-jannatu tahta li aqdamil ummahat. Sowarghâ nèka bâdâ neng telapak sokona rèng seppo. Empèyan palèman kon orèng, ghi' mènta pojhi, otabâ bâjjo'en sokona. "Bu, Pak, kaulâ samangkèn palèman kon orèng, pojhina. Mandhâr moghâ è kalowarga èpasalamet, èpabhunga'a." Sanèka. "Iyâ, Cong, sanèka rèng seppona." Iyâ, mandhâr salametta. Dhâddhi rèng seppo ka ana', "Iyâ, sènga' molè kon orèng, ibâdâna paistiqomah." Akhlakka pamapan, sanèka rèng seppo. Kor jhâ' tabâli, kadhâng bâ rèng seppo, sènga' molè kon orèng pacakang alako. Lakon sabâ' è adâ' ibu, ibâdâna sabâ' è budi. Akhlakka pamapan, kan sanèka. Nèka terutama pojhina orèng seppo. Padâ dhân kaulâ bisa nga'an nèka bânnè karna sèra, karna duwâna orèng seppo. Mon ta' karna duwâna orèng seppo, abâ' ta' kèra bisa nga' nèka. Kan ngghi, kan mèlan para ajunan nèka orèng seppo, bâdâ rèng man zawwajaka, rèng seppo lakè', rèng seppo binè', bâdâ man waladaka, rèng seppo lakè', rèng seppo binè', man zawwajaka, bân mattowa lakè', mattowa, ghi mattowana polè. Dhâggi' polana para mattowa. Ghi. Ka mattowa, mon ta' sobung mattowan kan ta' kèra bâdâ wiwitan. Ghi. Kadhâng pas èampongè roko'an mattowana. Lha, nèka kodhu bhâktè'èn jhughân. Sè nomer tello', ghuru nèka Orèng seppo nèka man 'allama, kodhu onèng ka ghuruna, terutama ghuru sè ngajhâr lip-alipan, ghuru pesantren. Lha nèka sambi sambung, sambi apamèt, "Pak Guru, otabâ Kèyaè, dhân kaulâ bhâdhi akalowarga samangkèn, pojhina mandhâr moghâ èpabhâghiyâ rumah tangga," sanèka. Karna nèka sambungan, kan ghi? Sambungan, baik sambungan ka orèng seppo, sambungan ka ghuru. Karna ibarat ka'-bungka'an nèka para seppo para tarètan, ka'-bungka'an nèka bâdâ ranca', bâdâ bungka. Ranca' nèka bâdâ sè dâ' bârâ', dâ' tèmor, dâ' lao', dâ' dâjâ. Atèn kadhâng nyarè ghuru bâdâ sè dâ' bârâ', dâ' dâjâ, dâ' lao', dâ' tèmor, nèka ghuru. Tapè nyarè ranca' jhâ' bân-sroban, mè' teppa' ka ranca' sè kerrèng, ghi. Atèn nyarè ghuru jhâ' nah, polè pas nemmo ghuru sè ghun enga', ghuru ta' abhâjâng, ghi. Teppa' ka ghuru èlèng, pas. Alèng-lèng, pas. Atèn nyarè ghuru, nyarè ranca' jhâ' bân-sroban. Tapè nyarè ranca', bungka jhâ' kaloppaèn. Mangkèn nyarè ghuru ta' parlo teka Madhurâ kassa', bungkana dinna'. Bungkana napa? Bungkana ka orèng seppo. Baik orèng seppo sè pon sobung omor, terutama orèng seppo sè ghi' bâdâ. Teka pon nyarè ghuru kamma, tapè sè orèng seppona ètèngghâl, bungka ètèngghâl, ta' kèra buwâ, ten. Tapè mon pon padâ èrabât, bungka èopènè èrabât, ranca' èsambung èrabât, insyaallah bhâkal abuwâ. Sanèka jhughân abâ' mon pon nyambung ka orèng seppo, nyambung ka ghuru, insyaallah kaulâ yakin di dalam kehidupan, di dalam rumah tangga, bhâkal èsalamet, bhâkal èpabhunga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana para seppo para tarètan, mandhâr moghâ mempelai berdua nèka, mandhâr moghâ èpamampu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr moghâ èpabhunga sareng Allah, mandhâr moghâ dhâddhi kalowarga sè sakinah mawaddah, sè penno rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dâ' sadhâjâ para seppo para tarètan, sadhâjâ para hadir, sadhâjâ para onjhângan, ta' langkong saporana manabi terlalu lanjhâng, karna bâkto nèka pon mèpèt. Mandhâr moghâ bu-dhâbu dhâri kaulâ mulai awal sampai akhir manabi bâdâ sè lerres, sadhâjâ panèka atas ridhona Allah, manabi bâdâ sè kalèro, bu-dhâbu dhâri kaulâ, kalèrowan dhâri kaulâ ta' langkong anyo'on sapora. Warahmatullahi wabarakatuh.